Yn dilyn hanes hir o gydweithio, lansiodd y 3 gwasanaeth tân ac achub Cymreig y Pwyllgor Materion Cenedlaethol yn 2012. Mae'r Pwyllgor Materion Cenedlaethol yn creu gwagle i aelodau etholedig 3 awdurdod tân ac achub Cymru weithio'n agosach. Bwriadau'r PMEC gefnogi cydweithio cydweithredol cyfredol ac annog mwy o ffyrdd o adnabod arbedion effeithlonrwydd a gwelliannau wrth ddarparu gwasanaethau i gymunedau Cymru. Nid dim ond mwyn arbed arian, ond rhannu gwybodaeth, safoni ein dull lle bo'n briodol a dylanwadu ar dirlun cydweithredol Cymru. Nid dim ond rhannu gwybodaeth ac arfer dda a'n gilydd y byddwn, ond hefyd rydym yn cydweithio â gwasanaethau cyhoeddus eraill fel yr heddlu, y gwasanaeth ambiwlans a'n hawdurdodau lleol. Yn 2015, bu 19 ffrwdwaith wahanol, bob un yn chwilio am wahanol ffyrdd y gallwn gydweithredu a chydweithio a'n gilydd. Mae rhai esiamplau o hyn yn cynnwys adnabyddodd o grŵp gweithrediadau cenedlaethol sut i ymestyn bywyd gwaith offer gwarchod personol ymladd tân yn ddiogel, sy'n gohirio'r angen i brynu offer gwarchod personol newydd. Mae'r ganolfan rheoli gwasanaethau cyhoeddus ar y cyd yn parhau i ddod yn ei flaen ac yn cynnwys uno ystafelloedd rheoli tân gwasanaethau tân De Cymru a chanolbarth a gorllewin Cymru. Rydyn ni'n cyfeirio ati fel rheoli deheuol a adleolir ym Mhencadlys Heddlu De Cymru yng Ngorffennaf 2016. Bydd y ganolfan yn cynhyrchu arbedion ariannol rhwng y 3 sefydliad a darpariaeth gwasanaethau gwell i'n cymunedau. Adolygodd y 3 gwasanaeth y modd yr ydym yn darparu ein gwasanaethau iechyd galwedigaethol, ond cytunwyd y bydd pob gwasanaeth yn parhau â'i wasanaeth cyfredol i staff. Mae'r ffrwd hon bellach ar gau. Hefyd, gwelodd 2015 y PMEC yn cael ei wobrwyo ar 4 safle yng ngwobrau ICIPS yn y categori cydweithredu. Wrth edrych i'r dyfodol, mae'r ffrydiau gwaith yn parhau i adnabod cyfleoedd lle gallwn weithio'n gydweithredol a'n gilydd. Bydd rhai meysydd lle bydd y tîmau PMEC yn gweithio yn cynnwys mae gostwng tannau glaswellt bwriadol yn fater sy'n cael ei daclo ar draws Cymru ac yn dilyn yr uwchgynhadledd llosgi glaswellt yn 2015, sefydlwyd bwrdd lleihau llosgi bwriadol aml asiantaeth strategol a datblygwyd strategaeth lleihau llosgi bwriadol Cymru gyfan, gan gynnwys negeseuon allweddol atal, amddiffyn ac ymateb i'r byr dymor, canol dymor a'r hir dymor. Caniataodd y broses sicrwydd gweithredol a ganhaliwyd diwethaf yn 2014 i'r 3 gwasanaeth werthuso i gilydd yn erbyn meysydd asesu allweddol cytunedig. Penderfynodd y 3 gwasanaeth ail sefydlu sicrwydd gweithredol o fewn o'i sefydliadau a chanhelir adolygiad o feysydd asesu allweddol yn 2016, gyda hunan asesiadau'r gwasanaeth yn erbyn y rhain i'w cwblhau erbyn diwedd 2016-17. Yna, cynhelir heriau cyfoedion ar leoliad yn 2017-18. Bydd y ffrwdwaith gweithrediadau yn tendro am offer anadlu ar sail Cymru gyfan, yn ogystal ag edrych ar sut i arfogi ein hunain ac ymateb nawr ac yn y dyfodol. Bydd y ffrwdwaith iaith Gymraeg yn edrych ar sut i gyflawni'r safonau iaith Gymraeg. Cynlluniwyd prosiect rheoli gogleddol ar gyfer 2016. Fydd yn gweld ail-wampio rheoli tân yng Ngogledd Cymru ac sy'n brosiect cydweithredol a heddlu Gogledd Cymru. Nid prosiect PMEC yw hwn, ond bydd rheoli gogleddol a deheuol ill dau'n gweithio'n agos a'i gilydd. Rydym oll yn adnabod anghenion ein cymunedau amrywiol, ac wrth i ni barhau a'n taith, byddwn yn parhau i agor drysau, i wella effeithlonrwydd, effeithiolrwydd ac amddiffyn darpariaeth gwasanaethau ar draws ein 3 gwasanaeth.